O wngkha chini Doctor Manik Saha bai tamni sajakha norok nugwi mankha na. Omo hai khe chini Bikas Montri borom gwnang kaisa boiler tok hai khe khuk sina hinmano. Hwnkhe chini Chief Minister, chini borom gwnang Doctor Manik Saha tam hwnwi sawi khwnarikha norok saino mankha na, bo kunu abono somorthon riya na kunu aboni bagwi bo kha nangya, amo hai khe bo saimanya hinwi sai khwnakha, baksa baksa Bangla bujinai bai tongo, baksa baksa Bangla bujiya bai tongo, abono twi chwng tini saimanlainai phai takhurok bukhurok norok ani takhurok ani channel subscribe khaidi, like khe like khaidi, comment khe comment khaidi, norokni takhuk norok subscribe khe tai subscribe khaidi, norokni takhukno norok support khaidi. Omo hai video ang belai belai khe chaitogo, haide chwng bisi le khe tini video bisingo chwng hapthai. Omo hai khe samani chini borom gwnang Bikas Montri bo boiler tok hai khe khuk sinai je gunda giri cholbe na samani gunda raj choliya hinwi sao. Omo hai khe boiler tok bukur khukdi khukjak bai sinai da na omo hai khe da khugwi lamwi tonjak baino na khukjak baino baksa baksa khukjak kha na khukjak ya phano chwng tini saimani kaisa warning rima hai kwlaio a boiler tok khukdi khuk sinai omo hai khe kunu chini Tiprasa montri se amo hai khe sawi tongkha hinkhe chwng tamo sabono bisas khai tongnai chini Tripura ni solution ni bagwi se kok sadi amo hai boiler khuknani tok bukur khukdi khuknai hinwi sawi wngya. Hwnkhe chini Tiprasa Tiprasa se omo hai khe wnglai tongkha hinkhe chwng khe samung tai bisas khai hai bana takhurok bukhurok norok ang bisi kok samarok chaya tongkha na chama da chakha norok je comment o hai samano norok comment khai sadi ani kok cha chana cha chaya comment khai norok bo nong rai di nong comment nango nongni subscribe nango nong follow nango. Borom gwnang montri chini borom gwnang bo le belai khe famous wngjak belai belai khe kok satani bo laikha belai belai khe viral bo wngkha abono chwng tini salainai haidi chwng bisi lekha tini video bisi hapthalainai omo wngkha chini Tripura ni chini montri abo wngkha boiler tok khukdi khuk sinai hinwi samani o kok onek viral bo wngkha tabuk social media o khuloknai kha hwnkhe omo hai mang twiwi choli tongo nuk khaino social media o hapkhaino boiler tok khukdi khuk sinai hinwi rilaijak omo hai khe hwnkhe sai khwnakha chini Chief Minister Doctor Manik Saha ji bo saka omo hai borokno kunu somorthon riya kunu logi riya hinwi saka na baksa baksa Bangla bujinai to bujiya to abo chwng Kokborok bai kisa misa buji rinai hinwi ang phaima se takhurok bukhurok norok takhurok joto ani channel like khe like khaidi comment khaidi comment khaidi omo hai video tuna bwswk chai tong bwswk se tongthok sa tongkhe nong bagwi tubu phiyaba baksa baksa borok naikhai tongo comment khe like khe please ani subscriber rok ani audience rok ano support khaidi norok support khe se norok sakno hamjakdi buini bo hamjakdi ang bo ang sakno hamjakdi ang buini hamjakgo please norok bo ano support khai tongdi omo hai khe support khai norok ano teibo kuchuk karidi ang norokno nainai norok bo ano naidi kaham kolom tongkhe thik tongkhe jotono nalainai tharo bor hai audience rok phaidi bisik chini saboni cha saboni chaya sai malainai sabo cha saboni chaya norok comment khai sadi na chini Bikas Montri ni saya na ho Chief Minister Doctor Manik Saha na sama da cha na chini Bikas Montri sama da cha na ani kok sama da cha norok chajak hinkhe comment khai sadi. Hai de mana takhurok bukhurok mo chini Tripura o tamo nang tong tamo solution nang tong tamo nang tamo nangya abo jotono saimano hinkhe chwng chini je Debbarma rok chini Tiprasani bagwi samung tangna naiya tang sak sakni simi samung tanglaiwi amo hai khe salaiwi chaya wngkha hinkhe bisi video viral wngwi omo hai khe sajakna muchung dabe abono sao chini je dophani takhuk bukhukrok je chini pot kotor mantwnairok kokno kaham khe salaidi omo hai khe chini Debbarmarok hamya hinjagwi lab kwrwi omo hai khe kokno sana swkang uansuklaiwi salaidi omo wngkha chini Debbarma kiching Debbarmano walaima hai kwlaio omo hai hinkhe wngya chini Debbarma kiching Debbarma ta walailaidi ta walailaidi chini Tripurani solution no ang kunu chini borok gwnang chini montri no bo ang hamya hinmaya ani kok bai bai thik bai bai.